No, music. Music. Yeah, I'm not gonna be here next Sunday. I don't know. It doesn't say on there because it stops on Saturday. I don't know. I think it is. Oh. I think it's Aussies. I don't know. I think it's Aussies. He forgot it. Oh man. I forgot to place my bed again. Sorry. Guys, focus. We'll bring the 14. What's up, kid? Yeah, he just went downstairs right now. He's not gonna be here next week and the week after. Hurry. Okay, which one do I go?
double click it. I know, but like which one? Is anything live? Mm. Okay, so I can press increase devices. Go up. Right. Click on that. Don't click. Is that done? Yes. Another coming ready. The 5 hours are here. This is your job. Ready? Scoot up. You see this? Every time Tumau's about to speak, I'll tap you. Just press that button. Ready? Good, down. So if we get it done this year, you say for the man, for the warm out there, fine. Here, you think I'm willing to out. Wow, yeah, we say for the natural wine. So you know, if you want to take for the man, now you're smart to in. And now the foil, the film is not going to tell you what to do. Go to fat Alofa Ofoofogia. God is good. And all the time. The day that you are. Take Roma. What you feel for Friday for the children's school share extend God's love. So that God loves you and so do I. Press it, press it, press it. Just to start. I'm gonna check Pro Presenter right now. I mean, Restream.
God is good. All the time. Lenei Atua. Temiuma. God is awesome. Let's tell everybody. O te alofa lava I a te oe. O te valaau I le alii, e te tauna vi ia o ia, o lea e whaola I nai au, I lea waita mai I a te au. I love you, O Lord, my strength. The Lord is my rock and my fortress and my deliverer, my God and my rock in whom I take refuge. I call upon the Lord who is worthy to be praised. Let us pray. There is no love like your love, O God. Your love is when we don't deserve to be loved. We will never be forsaken regardless of our inconsistencies. Grateful of all thy blessings, we stand in faith, worship and glorify you to the utmost. Holy Spirit, our provider, work wonders in Jesus' mighty name. Ele fatu salia le alofo la wafio, wa ngatu pulanga le tala. E whaavavau maofo fongia lava lo walofa. Anganga pa ia lo matou soso ansili. A fio mai na ia langona e fatu maloto le pa ia malo siri ese. Tumau lo viinga ma le faamanu e whaavavau. Ai mamoli mai ai so matou manuia. Ono Yesu Keriso le ali I whaola. Ua tatalo atu ai nei. Amene ma amene. Tatou e vi atu I le tua le pese, e taita ina I tatou le tatou au fai pese o le viinga I le li.
nele paia le tapoinga tu la in whaaloalo. Mai au po masani o le tae au e pese ale manu se tae au. Au le tani ale pese sa langina. Mai e whaftai, mai pe pese whaftai, aleluia i le atua. Lenei tae au fou, tae toa, tae au matango fie. Whawhei loa i paia le kalesia, so lau sunga le toina, ma tinara ngā luenga. Sunga i feau, faaletua, e me se foi sunga e wao, faaletua lau whai ngā luenga. Whiolo whionga le taitaifono, ti a kontoina, ma manu a whionga ti a kono, paia lo loia to Etena fo, ma lo ta e manuia, ma lo le alaus, tatou manu whanau le tua le nei ta eau, vi ia langa leo le tua, nana tausinga, e nā mai asu a tuanai, i tāma faigata, mese le tau malulu, ia e vi ia langa leo le tua, leo tatou, sa ngai le lofo le tua, no manuia o tātou matua, manuia le au whai ngā luenga, manuia e tēne fau i ta māma tina matua, mese le tuua le kālesia tina matua e whalolo, ia no iei pēle anga leo le tua tātou tina e mese, e o whengai matalawai, no mawalunga le anga leo le tua, a ua fo i le neta au, le atalii a Kent, e ia whasolo solo manuia le atalii, ia e mese nisi o tātou tau ainga wa whele mai, ia o iei le whamalolonga le tua, o iei le atotoa, ia no mawalunga le anga leo le tua le neta au, ma ua fo i nisi o le loloto, ia wa whea fo i mai pipisi o le nei vai tau, ia wale malulu, ia o lo anga le lei le tua le pa ia le kalesia, o le whalinga lea ma le whaaloalo, whaftai. Tai asi mar ngā luenga. Tu sai foi mal mori mawola, o tau whaafonga ma tātou whaalongolongo ai. O te tui la o avatele ma le whaaloalo. O ana nafi. Na tau mawhai i aile ngā luenga ma le mission na le kalesia pe o na masani ai. Na mātou sāwalia le alo le mativa, tau i le au pupua ngā, le au fia aai ma le fia feinu i lungo le ala. Ma lingi loi mateo le anganga. Lilo le manatu. E istasio i tātou le titonu le lio lea. Na mateo fei loa i masina matua sa moa. Ta fea i lungo le ala. Sa ili sto manga. Tātou sa moe le masani ai. Le o mautinoa po o whena sa ili ma umaasi po o whele a whioanga ma le nuu ainga. E mawhana whana lawa le loto le alofa. E mawhia le loi mata malingi o le alofa. Na Auai lau ngā luenga ma lau misiona kalesia. Amu ia i tātou le fsanga. Ai tālo whai i lātou lo matelaina. Ta mawhaaftai i lo whao ngā ina le vai o le nei e kalesia. Ia whaeilo atu. There is a God. And there will always be a God. Whaaftai ta maua o toe vaai a mawhanau. Ia le vai atu le watu ua mai e chei. Mai le lo yusia le vai atu tamala le lisi e chei le maluia le no fo mai o. Se o fua i o tartalonga. O tau ngā luenga ia. O lewa. Taliu mai whanua na tali i a ken pe na mau le moli mau asi. Le tunga mau na sangai. A le o toa. O no tō whaiva lo filima. E ale i tālu sanga moli a. Soi fuari tina matua i a malu. Tātou whaitapu. Soi fuari tō iwa le nā. Ave, valo. Tai o aupo. Se malo le filau.
But join me in prayer because we have a lot to be thankful for. Te tatou te talo. Where do we begin? Or how do we even express? There isn't enough words in the grammar that we can use to explain the in-depth meaning and the satisfying feeling that we have for you, O Lord. You continue to sit on that throne and we marvel at your works. And we thank you for using us as vessels of your instruments to show to the world that there is love, there is hope, and there will always be a God. Thank you for using Etena and her compound, using her people to minister on your behalf. We're grateful for this hour of worship that some of our children have returned from schooling and the furthering of their education, and you've brought them home safely. We thank you for the elders of the church, our mothers and our fathers, although restricted because of health, illnesses, but they still made it to the church. They made a point in their lives, and it's a lesson for us to be learned, that wherever we may be, however and how much strength do we have, never forget the path to the church. That was instilled on the grounds of Samoa. O fele me whengaso lo Auai, o ha foi whafitau ni whtaia I maia, o Auauna tutore whatu, sa pati wa aire wharsa. Sa ili le malu malu, masula ina lo walofa le mawai. O e whaafafonga ina le tua le mātou mori mau I lenei taiao. Se ua maualunga o tau masuasua ipo o le mātou oli ma le fia. A walo walofa le mawai. O a ao la vea I le tua I le soifua ma le ola. Se le ua malolo ina lau whanau I lenei taiao. Whaaftai fo I le tua le toi taliu mai I whanua. Nisi o mātou tau ainga I mesio la ulu sina. Mātou tau sia I luma lau fio e ala I le tatalo. O lea ua mātou fale I ate oe. Whaaftai lo manatu mai a Etena malo na vai ma le whatau waa. Ai lo e amane ia ina pea e whaatino lau ngaluenga. O le misiona. I leo se misiona le kalesia le misiona o lau fio. Au lo wanganga lea le tua. O lo una ia I mātou ina ia mātou nofo si le fia ma tau fi mau. Ia whaia lo finangalo. E peone e finangalo iai. Ia whaalau tele lo walofa. E peone e whaailo mai. Ta maa le nei tae au e faulangona faamanatu. Auai ha fau le alofa. Le alofa e fau pea I tae au maso uma. Uma na veina le ola. Whaafitai lo manatu mai lau whanau. Wa utu pupuina la mātou vai. I lau tau singa mamana, ma lau paia ma le CCCAS. Iesu ke wiso. E atua I ate oele a nganga vivi. Ma lo pule. Whaafitai whaasoa. Whaafitai le soifu ofo. O leo wa whaavavau ai mātou. O leo wa mau ai le mātou avanoa. Mātou finfina wai pēr malo o fio le tua. O le tai au. O se potputonga fia fai manuia. Mai olo o se sao mai le tua. Mātou fai tapo inga whaatasi le ni tai au. Tofu lava I mātou ma mātou a monga. Se o whaale fita auli o le ala. O whaale velave tutupu tonu o whale ma ainga. Ta maa leisi si e alo fia ma nei mea. Alo mātou o mai. O whelo whetelainga. O whelo tātia ilo whilangalo. A o leha fwoi se to manga mātou te maua. O le utunga mai le nei tai au le tua. E muli o na whaasoa, ma whaahilo. Ai peu o se au I lau sila whangati. O se whanau,
o se atunuu, o se ekalesia, e fia faimanuia. Le lingi faua mai lau faasopa ia le tua, le ngata ina ia mātou tufi tau whawai, a ia o ina i mātou ilona whaungaina. E matua i ate oe la mātou au aunanga, e atoa i lau a fio le mātou whaatuatuanga. Pule oe ia i mātou. Ta mā, whaailo mai lau finangalo, whaamalamalama mai o wala, ina ia mātou uia masavalia. Toe au se anga. O na mātou patipati ai leo le aso pito sili o na tāua, i le soifua ma le olo le lalolangi. Auai, e le se whaaulotanga pa ene lea fio mai ma e soifua mai. Ta mā, ia te wala i o mātou loto maanganga, ta pena i mātou, ia mātou patipatia le tua lau siri ese, e ala ia Yesu le pepe o le Christmas. Ngā luenga whai o le nei tausanga, ia tofi mai pēla ua fio le tua i lau au whainga luenga. A ia tatala o lātou whinangalo maloto, a vanga atu o mātou faamoemoe i lau ua fio, ta mā whaongaha. Whaongaha le vai mo lo mātou whatau wā. A wā le feau ma le ngā luenga. Whamanuia i la uma. Le laulau le kalesia le mafutanga ti akono le mafutanga ti naha. O alo ma whanau lau telvou le aonga sa. La tolo taulangia o viinga le tua ma pesenga. Anga lelei. Anga lelei. Whaitau manuia. Amu ia ua matu o mai. Ua whasopolia mai le nātu soifua. Ia solo tutoio le leitau sanga. Malofo lau. Ai toi ti mata atu ai foi ma le mātou penga, ma lafo i le loloto. A wā le fotua i mai o le tausanga fo, ma ana foi whaiva. Anga le leila wa fio le tua le mātou tāpua inga. Ta māmati nā mātitua, whaafoi sia le malosi. Whaafua lewa le mātou mafutanga, le ngati ta tono whale. Ai mo lau ngā luenga ma le kālesia. Whanau a malo lo matu ua mai. Whaafitai le tua i lo tali manao. Sau stemi toi taliu. Whaafouino le latu malosi. Manino le whaalongo. Matala o latu ala. Ma ia whaapongi saina le tua i le fili mana au. We e whaafonga le tua le moli mau la Auauna ti akono. Le soifua ua whaangasingasea. Nisi o i lātou le mawhai una whale i nei tai au. O lo tau fia i whale whaapitoa. Tausi tua i o mātou ainga. Ta mā, ia leo ina. A sia i lātou i o au la veai. Ma ia whaamoe ngase le faamoemoe le tua. O lo palaina i pēr le soifua ma le malosi. A fea la mātou tatalo le tu e le to ese. Malu ave i whale ni o mātou sala. Le sasi foi ni o mātou whai unga na whai. Ai pele ia i mātou le tua i lātou o lo i titonu le to ese. Ia o ngā whaasalanga ma mena sa tutupu. I toi a fuma fuata ina mai ailo lātou soifua. Fulitua le faale tonu. Ai e te patau la i le ola le tua lo to oto i la wafio. Faititia. Wo o mai lava di si ui o le tausanga. Ya. Mo le pepe fau. Ini e sulu i ai le pongi sa. Ma le matuitui le tua o le oti ma le tunga mau. Faailo le tunga mau tu fua. Ini ia wha mautinoa. Le ai o le oti e le o le toi upu le o le wha o le tanga. Sau se teimi le tua sa ili se manatu. Au se langona a wata iau ma le wha soa. Fafonga mai oe. Wha o ngā le vai o la wata li. E wha leo ai upu o le ola. Manatua le lalo langi ma o nā afianga. E le mawhai na ngalo ia i mātou. Le
ele na o mai ai no matuola. Tama o fitalo loa iai le tua o lau whanau ma lau atunu. Saunga le mu ma malu pui pui i lato Tatala le matu whalongo. A o e feta lai mai e ala i le musumusungo le anganga. Matu whaato ese ma wha maulalo ni o matu o leo ma se. I vai sau ina pe i matu i le alofa tu noa la wafio. Le ana whaahilo ia Yesu Kiriso. O matu lo ia le tua. Ia i le umai pe o matu manatu malangona. Ma ta upu ta wafe. E mamoli atu i la wafio ma le anganga wha maulalo. Bless us in your abundance. Bless us in your abundance. Bless us in your abundance. We offer you ourselves, our people, our families, and this church to be servants of your kingdom. In Jesus' mighty name, we humbly pray. Se o saunia lau fai pese o le viinga i le tua.
Sa tu na ile mafaufau o wata e au ma le galuega. Mawai atu le whaangasolonga foi le tusi whaitau. Waso mana ia le angango le isaia. Tu sai foi ma le fau valenga. Polo in conspiracy. But it doesn't touch the point. Ile mea lelo fsanga i matatu le ni tai au ma le vaitau. Au fai pese sao ni mai pese lua se lau tolu sifuru. It's a season of love. It's a season of giving. Le vaitau le alofa feo fofai. Le vaitau le alofa e ofo. Tatou iai nei le nei vaitau le alofa o le tua e le mawai. Silane le tusi l'apostolo. Roma le mtau pue valu. Au le amata mai le ta vaitau mai le luasifun marfa. Ia se i o atu le tolu sifun mariva. Romans chapter 8 verses 24. Yeah, to verses 30. We will read it responsively from our Psalm 1 Bible. Faafonga mai e afionga pa i o le tatou atua. Auai faaolaina i tatou i le faamoemoe. Au le faamoemoe ua vaaia. E leo le faamoemoe lea. Auai pe feau na toe faamoemoe se tasi. I le mea ua vaaia. E whapea fo ile anganga o na fsoswani mai lo tātou vaivai. Awa tātou te leiloa mea tātou te ole atu. Ma le tusa, ai peitai, ole anganga. E whautua o ia mo i tātou. Ile oi e le mawhai o na talatalaina. O tātou i loa foi e ngaluele tua i mea o malava mo le lenei faatasi mai lātou o e wala lofa atu i a te ia. O e ua wala awina i lona finagalo. O e na tofia na mua e ia. Uvala awina foi latou e ia, o e uvala awina e ia, o tau ami o tonuina foi latou e ia, o e tau ami o tonuina e ia, o faamanatu ina foi latou e ia. O ia lava sa na le whaasauina lo na lava alo. Awa tu ina mai o ia ono i tātou umalava. E le fua i fua mai ea e ia i a te tātou mea uma. Lava whaatasi mai ia i sea. Oi se na te whaasalaina mai. O ke riso o ia na maliu. Awa toi tu mai lava o ia, o lo i le tuta matau foi o le tua, o lo fautua foi o ia mo i tātou. Whapei o na tusia, ono o e ua whasioti ai i mātou i aso uma. Ua whātatauina i mātou e pei o mamoe. Mamoe a whasia. Whaitau se o tolu sfuruiva.
For in this hope we were saved. But hope that is seen is no hope at all. Who hopes for what he already has? But if we hope for what we do not have yet, we wait for it patiently. In the same way, the Spirit helps us in our weakness. We do not know what we ought to pray for, but the Spirit himself intercedes for us with groans that words cannot express. For he who searches our hearts knows the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for the saints in accordance to God's will. What then shall we say in response to this? If God is for us, who can be against us? O le tō matauina le apostolo I latou I Roma. Ia, maua se malama maanga, maua se tatou I loa. I ne paungaina foi loloto soi fuama le ola. Ta mai I lau afio pele vi inga le faamanatu le faanetanga. Nei se io I le faavavau lava. Soi faamoemoe le ekalesia, ma lo lava le folau. Wa mai tau atu le otoe mamau na tatou pai ai lea. Ia ma tatou faamavai le nei tausanga le luafe luas funma le lima. Ma lo faatutua, ma lo ngā lulue, faaftai le faatutoa. Fa mai le luas funma le faa. Awa e faaolaina I tatou I le faamoemoe. Au le faamoemoe ua vaaia. E leo le faamoemoe lea. Awa pe feau na toe faamoemoe se tasi I le mea ua vaaia. For this, in hope we were saved, but hope that is seen is no hope at all. Who hopes for what they already have? Se mafaufau ina ia ta ia lai le faamoemoe ma le faasua faaleagaga o le Alofa Ofoofogia o le tua. The wonderful love of God. See, so se afianga lava faatangata le lo tatou sanga I ai mo tou soifua ma Auai. E afia foi ma na tua ma soifuanga o mea uma na faia le tua. E ele faingo fia le toi fa foi o le ola pangatia I se tūlanga wa atoa malona lenei. E whaingata. Ai ui na whaingata ma matangi e pule saulele lo nangi. E ui na tau matumatenga ma mani fufuanga pe tau laulo na faamoemoe pele ai. There's hope. E maununga arta tununga ei uai le lenei ma le file mu. Po o ala ma whaingata o le ola. O a foi fesoa ina le nei soifuanga. Sau malama. Faataunuu e le tua o tatou mo'omo'oga. Ma faamoemoega na moe miti ai. My friends, that's what we call hope. Talanoa la apostolo I le faamoemoe lea. Paul speaks about the issue of hope to the people over there in Rome. He said hope is a joyful expectation about the future. A trust that tomorrow's will be far greater than yesterday's. So it also deals with trust. For mai Paulo, e faaolaina I tatou I le faamoemoe. Au le faamoemoe ua vaaia e leo le faamoemoe lea. Awa pe feau na tatou toe faamoemoe I se tasi o mea ua tatou vaaia. Ai peitai a tatou faamoemoe I le mea ua le vaaia. That's faith. O le faatutua le mea lena. In this hope we were saved, but hope that is seen is not hope at all. Because who hopes for what he sees? But now if we hope for what we do not see, that's faith, my friends. Faamoemoe I mea e leo vaaia. Faith in believing the unseen. That's like saying, I don't know what tomorrow and my future holds for me, but I do know for a fact that he who holds my future. I know God has my future, and that's fine with me. That sits well within my soul. Si o te leo mautinoa le leipa o feau o toailo o ia lumanai. Au te mautinoa o ia leo lo tau a auina lo taeama le lumanai. Mo ua lava foi le nae faamalia ina lo iloa.
Ia le upu le whaalongo I so le. Upu le atunu ufu mai lutia I puava e mapu I whangalele. Mai e te tele I pesenga e matua I le o. E ui na tatou whataia I ngalu whawhati o le ola. E ui foi na lofia I ngalu lolo, ma ngalu whati o. Mai e Auai le malu o le taitai au. Ina mo toa le au peau malu tia I tatou I le whainga malanga. That beautiful verse, Psalm 1, language and wisdom. O alanga upo le atunu una la langa mai le mautino la lea. Le whatutua lea, le faamoemoe lea. E ui lama lo matupsanga I nei mawhita matunga. Ai lea whaina walo to oto lo lumanai. Le lau le lei wa umana saunia e Alofa le tua soifua. O le whatutua ma le mautino le na Samoa. O lo tau alanga ina e Paulo le ekalesia le I Roma. Au se feta langa tu sao fo I mo oe mau le nei au. I tatou sao fai manofo mau I le whatutua lea. Leo ke usiano I Roma o lo oftaia I nei ma le pupo ngā o le ola. Mai o solo muli le whatutua wa o malosi sa wanga. Wa, tuliloa ana I tangata whatutua. So mai la usoe e ui le o vaaia le tau file mu ma le tamanuia. Believe and hope is so malama. O na tasi le sila I le ma matana nofo. I le silisili ese o le tua. O le whaasoa alofa se mau pele to vai. Tau le pe I le tua le whatutua. Whatutua I lo lumana I mea e le o vaaia. Au e te atu popole a wao tau a auina e le alofa o le tua oe mau ma le ta faamoemoe. E au mai le faamoemoe. Ma awina mai foi ma le fsoswani e tau lau wai le ta faamoemoe. Fa mai le foi poi luas fun maleona. Fa pe foi le nganga no fsoswani mai le tatu vai vai. Mai e fautua o ia mo oe mau. In the same way, the Spirit also helps us in our weaknesses. The Spirit Himself intercedes on our behalf. E whaatatia mai lo lumanai. E fo mai e mai le tuolo na fsoswani ina ia pai e le lumanai lea. Mai au whao penga ina I le tua I taua ina ia tau lau le faamoemoe lea. That's the beauty of God, people. See, not only that He places our future before us, but He enables us and He equips us to achieve that with the assistance and guidance of His Spirit. That's a loving God. That's a loving, amazing, and working God. Matango fia e fionga pa ia le tua le litai au. Fo mai awina mai lava le tua lo na nganga. E fso swani le tatou vai vai. Mai e fautua ina I tatou. Alo na fale velafe. O le fautua ina le totele. E mai le tu alalo le nganga o le tua ia oe mau. E fa mai wa. Ua feau matutuli le whalongo. E whaatonu whalau mai le nganga o le tua I le tale lava. E umanatu lava I tā uawa. Ua lava matutoe le tā ilo e whaafoe I le ola. Ua le fautua ina le lalolangi ma le totele. But the unconditional, the unchangeable love of God does not stop at human weaknesses. The unconditional, the unchangeable love of God does not stop at human weaknesses. Le maupapale ma le tu no le alofa tuli loa le tua fa mai a Paulo. Wai ea se na te whaate e se ina I tatou ma le alfo ke wiso. O le pupuanga, o le atua tuvale, po le saua, po le onge, po le lavlava, po le pangatia, po le pelu. Who can separate us from that love of Christ? Can the affliction or distress, persecution, famine, nakedness, or dangers of the sword? Le se mea mawhai na whaate e se ina I taua. Mai le alofo ke wiso. Nothing, people, nothing can stop Christ's love or separate the believers from that love. We believers, we face various kinds of intense adversities.
everyday life, yeah, we face tribulations, afflictions, and troubles. But these cannot separate us from the love of God. Believe that. See, believers can't face distress. We face persecutions, famine, hunger, exposure, danger. But nothing, I tell you again, nothing can sever the umbilical cord of the love of God for you and us. Nothing, absolutely nothing that enters our lives is able or sufficient to separate, to break us from the love of God. The love that was so rich that he showed upon that cross. See, God's love allows the believers to be conquerors in adversity. Le manu malo Yesu de sataro. Alewa tatou manu malo iai. Ono oia wa alofa mai. I lo vai vai malo wangsala. God allows nothing. I don't know what you're facing today. I don't know what you're handling or trying to handle today. But let me tell you that God allows nothing, absolutely nothing. Whatever problems we have, he absolutely allows nothing to separate us from him. Famai Paulo, awawa o mautinoa. Ele mafai leoti, po leola, po angelu po oli, po e malolosi, po mea yona po nei, po mea tali. Le maulunga le loloto ele mafai ia meha. Ona faate eseina ita uha. Male Alofa Ofoofogia. You might be in the darkest days. People has turned against you. Things are not going your way. Trust me, you have God on your side. You got God's love for sure. And that's forever. We need more love. The world needs more love. A key aspect of a healthy relationship is love. See, love causes a person to strive and thrive in life. No matter how great a relationship you have with another person, trust me, their love will fail from time to time. My church, I ask for your forgiveness because my love has failed you from time to time. However, everyone who has a personal relationship with the Lord, I confidently say that his love will never fail. Romans 8:35-39 is beautiful. When you go home, read it again and again and again and again. Because it teaches us that it is impossible for a believer. It teaches us that no matter how sinful, how bad, how good we are, it teaches us that we will never be separated from the love of Christ. Also, faamoemoe se mo sausawa le olangi. Sausawa foi manatu tangata. Tele le poto malata mai o fele malave lave mafaufau. Tele vavave foi fausou songa. Tofotofoga faigata. Le matui ma le ono au tinga. Se o tofotofoga ma challenges he is a vet way le ola. Those are hidden blessings. People una ia ile tamalo si fartutua. E tupu pea ma papai mai pe fa so song accept him. It's okay, it's a part of life. But it shows us that God will never forsake you. People will, but God's love will never forsake you. And lo falava le tua. Tasi le winga mana ia malona matango fia wa umale na unga. O le tatou tua le tua e amata me umai le lofa matawalunga i le lofa. O le mapoepo e mena mawalunga lo na lofa. Fumaya e tele ngese lo na tinga. O Ailao o le tatou mapu iai. O ai o le asa ili iai lo to manga. E ale tua o le lofa. Io e lau fiai. Le kale si e pele ia maloto manganga lau faafofoga mai sa mo e lenei taeao ma le galuega. O lenei lava o langa e whenga i pea ma tofotofoga. Ele exempta atou ma tofotofoga le ola. O le taola faatutua e tofotofoina pea. Why? Because it tofotofo le vai.
Tofotofo le whaalongo, tofotofo le tatua, tofotofo le tatonu. E ho le ono sai ma le tamau ainga le savali o mea uma. Tau tala ma le ngangana, tofotofo. Ai le mawhai e ia whaafitau ni. Malu i tau ma tofotofonga le ola. Ona vavai e se ina i tau ma le alofo le tua e ala ia Yesu. Le ola sa nga i pēr ma tofotofonga. E whamai ai malu pēr le alofa tu noho le tua. A whai o leo na mali ai leo upu sa tātou whaitawina whamai a se o lenei. Se ase mea tātou te whaia. O lenei se ase tātou upu I nei mea o tātou vaia. A whai wa Auai le tua ma oe ma hau mai tātou uma. Oi e o le a whaasanga tau mai. When it's all said and done, what then are we to say about these things? If God is for us, people, who is against us? For I know the plans I have for you, declares the Lord. They're plans to prosper you. They're plans to give us hope in the future. Auauna nei wa manatu ai a te oe. O manatu I le manuia, ai leo le malaia. Fitalenga tu sa lele leo le ri. For ina atu ia te oe mau, le faamoemoe ola. In closure, yeah, we're in a Christmas season where our pockets become limited, where our finances are not too friendly. We may run out of things, but you will never run out of the love of God. Lupo, mau se ki a fi whanongolongoi. A whai ngā whatia na tutulai, lenei, le a whaina. Ai, langi mai le tātou pese leo fofongia o le alofo le tua. Join me in this song. The love of God is so wonderful, the love of God is so wonderful, the love of God is so wonderful. Oh, oh, wonderful love, so high, it's so high, I can't get low, it's so low, I can't get wide, it's so wide, I can't get around. Oh, oh, faamoemoe, le alofa le tua, e ofoofogia, le alofa le tua, e ofoofogia, le alofa le tua, e ofoofogia, le alofa sili le moa, mawalunga, e lea eina, e mawalalo, e leo eina, e mau. Le lofa le tua, le lofa le tua, e ofoofogia, le lofa le tua, e ofoofogia, le lofa le tua, e ofoofogia, le lofa sili le moa, mawalunga, ele down, mawalalo, ele elina, elautele, le lofa sili le moa. God is good, and all the time. Elelele tua, itemi uma. God is awesome. Let's tell everybody, swafo Yesu amene bese.
Mimita pele lalo langi le tua I lau taulanga. Mātou patipatia I aso uma le soifua ma le ola lau taulanga. Le mea alofa sili o na pele, ma lona mawalunga o Yesu ke viso lea le pepe o le faamoemoe. O le ala foi leo le mātou faigata taulanga le tua. Ini ia, faalau tele pea ma faauau, faasalalau, ia le tala lea I lau taulanga e hala ia Yesu. O lau taulanga ta mai faapaia, faamanuia, ai anga le leia I latou o saunia, ono o ia Yesu, wa ala tuai na mātou faigata taulanga. Amene. If I might, there's hope. Masalo e to tele le usi la fia le fala velave le sa tupu I Australia. To mai moa ma mata le ele se tulanga manuia. Fa mai e fola pe o leo tota. O uso a tangata o mali liu. Sa taua fo ele to ina le faamoemoe ana nafi. Ese fo ile loloto. O uso a tangata. Ta alofa. Good morning, church. Good morning, church. Ia, lo soifua le tua. Pa pele ua. Mua no fo ia toni anu anganga. Ali. Mai o pa ia o tini sawao. Lelewa. A fifio mai tupu mai e le atunu. Le pa ia le kālesia o la inga lotu. E tātou moli le tua. Fa mai e sema se mango e sa ili se poto. Se tautai a wan faamoemoe. O le ua faafonga Samoa le atunu pele. Ao nunu lotu lenei taeao le faamoemoe me le feau tau. Manavaina e lana Auauna toina. Faaftai le tua e lona alofa ma lona angalelei e le mavae moe ma. Fitama faigata o lenei soifuanga. Ama mai e lele ua maui. Whanganu fati. Fitama faigata. O sopo o le atata o tau leia. Leo toia se anga o tanto o dia leo le aso faamoemoini. Le aso taua o le pepe fou. Ia warsa linga umi le tatou nuu lenei tausanga umi. E le I faingofie. Sa e totuli ma e te talo I le atua. A leu whaalia lenei taeau no na alofa. E ana leu pu lenei taeau. Ta ualo ma whanau o le kālesia. Whai mai se malolonga. E le ngata I le polisi. A onga sa ili ai le poto ma le atamai. Ia o vatau o malo. Lo iai o alo. Ia deployment e le afine. Pasine o tato matua. Le sumai le sunga le chaplain. E le whaingofio la tu feiva. Ai whamalo whaftai e tene fau whai te talo. Ia ai manu feiva. Malo ngā lue. Whaftai le whamoemoe. Ia wane tapo inga le nei aso. Whapesa matu tala lau sunga le toina. Vai eile, vai musue le nu lotu. Moli le nganga whaftai wāle to pen. E lei whaingofio feiva. Sa whengai man whamoemoe ana nafi. Whamalo whaftai lau sunga toina. Ia se tofae, pa ia le kālesia. Ia wāo tātou uso le lama le whamoemoe. Wālamba tūlanga o whengai malatou. Ia o tia le loto I le ala. A whamalo whaftai. E sa Auai le asua nafi man ngā luenga. E lo funia le tua o whaiva toina. E ngate le kālesia, le pulenga. E mtanga luenga ma le kālesia wāo. Anga le tua. Tumuleu tu whalenganga.
maua le malosi o lua matua, le tino, ia e whasisile nganga mga ngā luenga lo whenga iai, ang leile tua e au lua matua, o peale, loto tele, maua le mau tele mai le tua, ia whawau I whaiva, e le whaingo fie, tau I le au maripo, ali ti apolo mana au, ia e mani malo lama le tua, malo whaatai, sunga le toina, ia e whalitua e maisi tātou e kālesia, whamalo si mai le nei aso, anga leile tua I toenga, whaiva matiu te o toe le nei aso, ia iai le lofo le tua, leile tua I ta māma tina mātua I talawai, malolo atu whaatai. Nganga whaafitai, nā usau no atule, te ti akono. Tātou ho o mai foile, si ungar tātou faamoemoe, mo tātou tapo inga ni taau. Tula I atu ar tātou la flafonga, ia mission forfolanga mo nei vai tau. Olo o ngā solo mai peranga le lei ar tātou e kālesia, e ale tau singa o ngā ruenga whaafitai tele limfoai. Sunga le hoa o e mapsua, sa wao lua se lau tālā, Jerome sa le fua se lau lima sefulu tālā, Teiki la lio lua se lau tālā, Te Aopa Ripley lua se lau tālā, Janella sa opo an bepiui se lau tālā, Custom Sophia Urkest lua se lau tālā, Via manuma, Marinofo Yalo lima se lau tālā, Fia vai Shermer se lau tālā, Rose Fuimono, lua se lau tālā. Lua afe tolu se lau lima sefulule, tātou whapoponga fo e mura tau singo ngā ruenga ere le lofa ni tai au whaafitai. Tātou sene, o le tamanga ruenga, ma to ina lua se lau tālā, Tony Nautala, ma malolo se lau tālā, o launga tupuola lima sefulu tālā, ma faau si olo osa e ono sefulu tālā, ba pesua sa vao lima sefulu tālā. Launga ia pia pa ulu, lua sefulu lima tālā. Ta te whono, po ti mama se lau tolu sefulu tālā, one tau talatu, tolu sefulu tālā. Te akono, tu auto lo vasa e whaasfuru tālā, te oli isu sue se lau tālā. Moe ni ua tongiola, lua se furu tālā. Te akono lua tasi tu tele, lua se furu lima tālā, to iwa tu nei, lua se furu tālā, te ai se meatu, lua se furu tālā, kele singa tango, lua se furu tālā. Te Rome sa le fua, lua se furu tālā, te ikila lio, whaasfuru tālā, te Aopa Ripley, lua se furu lima tālā, Pitsolia, lua se furu tālā, tinanga ruenga, Doris Tofaeono, lima se furu tālā, Chaplain se Maleato, lima se furu tālā, ole le lofa, Rimono, lua se furu tālā, ili le vanu lua vasa, lima tālā, malen lua vasa, lima tālā, maratua le li lua vasa, lima tālā, tinaya malua papa, le malu se lau tālā whaftai. Tinaya mo fiaseu, lua se furu tālā, se pina pulu, mat whanau, tolu se furu tālā. Whātupunuu, Malepeai Tofaeono, lima se furu tālā, whaftai. Tofi so o Tofaeono, mat whanau, wha se furu tālā, Victoria Tofaeono, lua se furu tālā. Jasmine Faulalo se furu tālā, Anderson Leia Wha se furu tālā. Janella Sia Opo, Peipi Ui, lua se furu tālā. Custom Sophia Urkes, e lima se furu tālā. Na mifanga lua se furu tālā, Autasi manuma, se furu tālā, Pela manuma, se furu tālā, Tony Semeatu, lua se furu tālā. Maua la whaingo tātou sene rene ia so tasi le afe, lima se lau wha se furu tālā. Tātou au leo la so nafi, tolu se furu lua tālā. Ia le whaiwa to iela lau laule, ai me alofa mai tātou tina ia, malua papa mo tau singo ngā luenga, tolu se lau tālā whaafitai tele. Ia.
Ve ene tu lai. Watu ele nganga whaafitai o le laulau. O ia o masoi o le mātou laulau. A tō whaiare upo fo lea nei tō i ina e. Mā lo lava fo e uri. Mā lo le fo lau, mā lo ngā lua e mune nei tau sanga. Umoni ia leo fofola se tu pala pe ona. Ia i fe awore aso le nei. Ia o le tau singa nā le atua le tātou whainga malanga nei tau sanga. Umoni lava na tātou pāu ma tātou tutu. Ia o le teita inga le atua o le au whaani utu le au. Ia ma le afi whaani utu le pō. Lea na teita ia me i tātou. Leo fofongia le nā le alofa le atua o tātou lea manini tau sanga. O le atua e le ngata na la vea i tātou Yesu uma. Ia le wa fio mai lava ma tātou mitino. Tātou mafuta e peona iele Emanuelu le neiva i tau, le atua o sau, tātou te mafuta. E nganga nā whaafitai tele le laulau. O lama whai unga luenga le tau sanga. Toe o na yaso. Ia mai anga luenga ne tau sanga e fotua i mele tau sanga fou. Whaafitai tele lava, a inga uma lava i o i tātou, a inga fsoaswani. O e foi o mai moa mai o lo to ia lava le laulau la o tau foai. Batu ele nganga whaafitai le laulau, whaamālole. Tau a tai whaafitai le lima foai. Mone ne tau sanga lofa le atua, whaatu tomu, mea o to sea wale to wanga le lei mo le atua e maisia le Auauna. O lo tātou mafuta pe le tau sanga ma le tau sanga. So atu nā le laulau le nei tū laore, tai au, whaafitai tele mo le ola ngā rulua le tau sanga. Whonotanga mulimuli le kalesia le aso sāru manai. O le se whono le nei aso no fuafuanga foi o whengai ma le kalesia. Ia la whai unga luenga le tau sanga ile. Nana whontanga o manai, ia ma te puni ai fo ia. Tusi maape o le nei tau sanga. Ia e to soato nanga vai, talo atu tātou e kalesia, tātou whaamarolosi mo tātou whono, whai o inga luenga nei tau sanga. Nganga whaafitai mo la sona nafi o atu leo ta mamani so ta manu, ia le tua mo ngā luenga lei, ia so atu le maranga vai, manuia tele ia, to e teimi o lo tōr sa pati, wa vai fuela uka alena le nai, wha solo mai ngā luenga nei aso, se o atu kirisimasi. Ia manuia fuafanga le nei aso. Le alofa maleanga lei o le atua. Manuia le, to te mo sauninga whaafitai. Whaafitai telele, pa io le kalesia. Me sei foi asimalo o tō mamalu a wale. Leo ina male, teo ina foi le tātou whale nei. Ia alofa ngia pe le tuo tau whaiva, tiute, ngā ruenga, ia alo tau whitai tunghai. Mai a whoile nei lau lau watu, i whoile whaafitai a wā whoile ngā ruenga ma le sakalameta pa ia le tua le vai asu ma vai, le sunga le chaplain, sunga ia sau ma le ato, ia wā le sakalameta pa ia le tātou e kalesia pe na tātou whenga iai. E le whaingofia ia maua le tātou mawhitanga, awa o le upumoni ai le o mawailo o tau alofa mala o tau singa iai maua. O temi maasa uma e tātou whsanga i mawheiloa iai e whapēnana whailo mai le hanga lei. E le wholongu ngui na foi le whaaloalo. Ai mi sei foi o lofa anga molia. Wa lena o mai foi iai maua le tau singa o ngā ruenga le vai asu mawai. Ai le ufa alongo manino foi le leitai au toi to ia foi le laulau. E a watu ai le leo ma le whaamalo, le pai o le kalesia i o na ainga ma ta whale. Ia ai misei foi le malu le au whaupopo. Ia tinam ta mātua le au whainga ruenga foi e o ialo ma whanau. Le fsuaswani foi le mawaivai, le tausinga foi le tangata ese le o maupea ma o tau. E mā te whaafitai atu. Ma moli atu le whaamalo ma le whaafitai le ngata le taulango le alofa pe ono teleno atu. Sato ia foi maua na nafile. Le anga le leile tina ia tise ma ko mangi ma le whanau ma le ainga. Ono le manatu mai wa. Wai uman manuia le. Le whaato otolia e sa whenga iai ma sion tamba. Whaafitai le anga le lei. Ia manisi o tau le nalo o tau si le fia. Tātou wheiloa i whapenano tau tu aumaia.
tai o aupo whawhtai le anga le leima le tausinga. Ai mese lava le mawhawhtai tarusanga molia. O le mātitalo whai peanga le leile tua masanga whaamanuia. Whaamanuia i o tau mamalu mo tau ainga. Whaamanuia i o tau whale ma whanau. Ia ono o le tātou mawhitanga. O whaamalia ina ato toa i maua. Ia i lo o tau tausinga i le ngaluenga. Ia i le tua pēr viinga. Ai awala mai eise manuia mo lo o tau ma tātou uma. Le nao o tau au ina ngaluenga o le so. A maea ia tina. Le leile tau ave pea ma whaawau le tātou faamoemoe. Na ua uma foi na whaatulanga le faamoemoe pe mai la o taulanga sitia. Ia ona soai le ma tau furutanga whaiu. Whailo mai foi lo o tau tamati a kono taitai le mamalu le vsenga. Ia fia maua foi se o tau awanoa le tātou tofotofoga lea. Whai eiso tau talanoanga. Ia masalo o le sailinga foi a wā foi le tau sanga fau malona faamoemoe. Au telefou a ngai tātou i whele. O la whaateptali mai eile sunga le ti akono taitai. Ia a mata tātou tā penanga. Ia, ai, le nei tai au ma le aso whaaftai au whaipese. Le a theololo ai le inyo to anga pese o whaia. Ai whaaftai. Ia, tau mwhai mai pēr whaaftai, a safo whaaftai, na malu lo whaipese, lo fionga le te pese. Ia, me sei foi le lau lau. Ia, mo le saunia le lei foi o vi inga tau i le tua le nei tai au. Manuia le nei vai aso mo na wha ngā salonga. Sila ane wha melmole wha mana losi mai o le vai aso mo mua sau ninga le pulenga. E ta ina le mawhitanga tina. O le ala le pāu i atu ma wala au atu wha melmole le mawhitanga uma. Tina uma le ka le sia mo o tō waru teine. Ia o le ala wala o whaia le tō ngā luenga o le tāpena pena ma le sau niuni. Ia o le tātou Christmasi luafe luas funa lima. Ia o le atu whaatasi e ma le au televau ma le ango sama o tō. A wase wha fianga. I le faamoemoe le afio mai o Yesu. Manuia le nei vai aso mana lumanga, manuia toenga o le sapati mana ngā luenga, ai e maua pēr ma malosi tau tueina lo o tau finangalo, tātou whai u le tatalo. Ta maua, langona pēr le anganga vivi ma le whaamalo ae, whai o mae a le mātou sauninga, au le lātou soifua tau tua pēr ma le auaunanga i lau afio i so se ala. O e whaalongoina fo i le tua le tō laulaunga, o launga luenga. Ia a wā le faamoemoe ma le lumanai o lau e kālesia i meise o lau Auauna o lo lātou tausia. Ia i lau faamanuia ma lau wānga le lei. Te le whatu ainga lo tutoe. I le mawhaia so mātou malosi. A ia mau mai mātou le tua le anganga sosoani e tua iai. Tai oe a o mātou mulmuli. Alofa ngia whaiva le wha mawhitanga. Whaiva le a fionga ti akono, e o lava i alo ma whanau. Au le loloa, o le a mātutu ua ma whaia se mālolonga, ia mālolo me uma le tua i o wa au file mhu. Tu mau mai ai mātou, o lau whana uma le manuia, o lau a fio le tua le mātou te mā. Le alofo Yesu ke riso le mātou whaola, au le mawhitanga whai pēr ma lau lava nganga pa ia, nei se i o i le whaavavau lava. Amele.